Phaidi hinkhe friend song, chwng tini nailainai kaisa information nokni bagwi, education information, admission notification hwnno friend song. Omo hinkhe Tripura State Academy of Tribal Culture. Friend song, omo wngkha kaisa music college. Jara music college o bhorti wngna hinwi tongnairok, taklai uansugwi tongnairok, madhyamik pass wngmani pore diploma, arpore 12 pass ba diploma pass wngmani pore degree pori manai norok. Friend song, chini music o, chini teacher o hindi jekunu department o music ni demand tabuk phano kwbangma tongo friend song. Chini music o thikno porijak tongo kom kho friend song. Hinkhe music thikno manwi tongbaio. Haiphano je certificate kwrwini bagwi ba degree kwrwini bagwi chwng onekno thangwi maya, B.Ed rok khlaikha hinkhe onek chance tongo teacher o friend song. Hinkhe chwng nailaini phaidi chini admission ni bagwi notice nongkhorkha. Omo hinkhe chini Supari Bagan Krishna Nagar Agartala o je music college. Friend song, nai naidi o jaga o tamo sakha diploma in Tripura tribal folk music. O jaga o tamo tamo tong diploma khaina bagwi hinkha khe tribal folk dance, tribal folk song, tribal folk instrument, kham, joto kham ni instrument tongo. O jaga norok admission wngna hinkha khe madhyamik pass hinkha khe norok admission wngwi manai. Friend song, oboni admission je form ba admission ni je submission khainani date tini ni simi no friend song, hingkha hingkhe tini ni simi 30 tarik jora matro 3 din se friend song. Norok omo rohornani bo ekdom easy se friend song, nogo tongwi norok mobile bai no rohor mannai. Hingkhe norokni omo je norok tini 28 tarik ni simi 30 tarik jora norok rwi rohorkha hingkhe chini 1 tarik October o phainai Sukurbar o bini interview date wngnai, interview ma rwnai norok, hingkhe interview wngmani pore norokno select khainai, select khainai admission nanai, select nongkhornai list 4 tarik October o, arpore 4 tarik October o list nongkhormani pore norok 7 tarik ni simi 8 tarik jora 2 din norok admission wngwi manai friend song. Bebakno same to same date, norok degree ni bagwi bo, bachelor degree, music degree ni bagwi bo bebakno same to same date. Kintu norok bachelor degree khainai hingkha hingkhe music no degree khainai hingkha hingkhe norok degree o bahaino folk dance, folk song, folk instrument khamno twinai norok o tinta course no twinai norok degree tai diploma khlai manai. Diploma khainai hingkha hingkhe madhyamik pass, degree khainai hingkhe 12 pass, hai khe je o diploma, je o diploma khaijak hingkha norok khlai manai. Hingkhe friends, norok omono apply khainani ba admission wngnani bagwi hingkhe norok o jaga o tongwi email ID, o email ID o je bini application form no fill up khlainai photo bui send khlai rok hingkhe norok swngkha friends song. Bini email ID tamo rijak oro TSATCAGT09@gmail.com friends song. O email o norok pathogwi rwdi. Hingkhe bini form bahai ang norokno tabuk phunuknai, diploma ni alada form, degree ni alada form friends song. Friends song, omo hingkhe chini diploma ni bagwi form, norok o form no fill up khainai, oro email ID tongo form no. O form no norok print khairina di computer dogano thangwi print khairina, omo fill up khlainai, photo rok thewinai, oro session hingkhe norok je session thaisingo notification tongmani, 2021-22 o session norok swinai, omo pura fill up khlaibainai friends song, norok education detail rok fill up khlainai, norok photo phano buwi ba jekunu khlainai norok send ma khainai friends song. Hingkhe nong o jaga o tamo ma rohornai, madhyamik admit, madhyamik marksheet, registration copy, jodi degree holder hingkha hingkhe friends song copy, migration certificate, PRTC, tarpore ST, SC, document music related, stamp size passport, one stamp size photo tai two passport size photo ma rohornai norok friends song. Hingkhe omo hingkhe norok ulo admission jephuru interview thango aphuru norok twlangkhe no wngo friends song. Hingkhe norok o form no fill up khlainai je o sakani obono simi norok email send khai rwkha hingkhe no wngwi thanai. Hingkhe chini diploma no tongo tai degree ni bo tongo form, ang o form ni link nongno video description o rwnai, norok download khlainai rohordi. Hingkhe aswkno tei se jotono no haino hai hambai.